Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde Novembor 17 tarík, onorár hañsé kessú news loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Arkan state or bútore ei terrorist group Mogbagiye ziín niki ítara cóor ókkolóre kobza goijjíl, hé cóor híinor mazé main bum ókkolóre gañraillé, hé main bum híin fúçiyóne uggúa morumor fua baiccáitto giyé dé cómoi íbar mazé híin fúçiyaré mori giyé buli hoiyaré zana giyé. Hé main bum híba fúçiyaré zibá niki baiccáitto giyé dé uggúa morumor fua asé, é morumor fua híbar dhen théng síri giyé buli hoiyaré zana giyé dé. Híinor fúañti óne zibá uggúa morumor fua baiccáitto giyé, ítarar fúañti kessú fuañijja ókkol accíl dé, ítara dhaktor hána loi zaibólla buli, medicine ókkol goríbolla buli loiyadde, eddúk cómor mazé fua íba mori giyé buli hoiyaré zana giyé. Myanmar Arkan state or bútore ziyán ekkán aikká foiyóre zaga asé, hé aikká fíyanor mazé añárár kessú Rohingya bái boin ókkol hána fina loiyóre duk fadde híyanor fúañti óne. Aró héndilla Mog ókkoló becá becí duk far buli hoiyóne zana giyé. Aikká for kessú maincór report mutafek ítararé budget ókkol dileyó budget híin loiyóre noódde híyanor fúañti óne. Ziín niki éçe añárár Rohingya bái boin ókkol asé, ítarar de aró ziín niki Mog ókkol asé, ítara honó ham sommo gorí nofarer buli hoiyóre zana giyé. Hás gorí óne ziyán ekkán aikká asé, yíanottún kessú Mogor family ókkol háito loito nofadde yíanolla buli ziín niki Mogbage kobza goijjé dé cóor ókkol asé, hé cóor híinor mazé bot loiyaré zaibar cómor mazé córhar ókkolé larái ar hámela ókkol gorónor duara kessú bot loiyaré zadde Mogor family ókkol luksán óiye ar kessú zohóm háiye dé yíanor fúañti óne ar kessú family mori giyé buli hoiyóre news mutafek zana giyé. Bangladecór Cox's Bazar refugee camp ottún kessú manúic Malaysia zaibólla buli dhalaror fáñdot foriyóne aiyóre eddúkor mazé becá becí manúic bot dhufiyóre mori zargói buli hoiyóne. Héndilla aró janor risk goríyóre Malaysia aibólla cesta gorédde cómor mazé becá becí Rohingya ókkol mori zargói buli hoiyóre héndilla UN or report mutafek zana giyé. Hás gorí óne arekkán bicí ocántir hóbor óilde Myanmar Arkan state or bútore Mogbagi ar córhar ókkolor hámelar duara héndilla ziín niki leng ar biyaraimma añtur manúic ókkol asé, ítara niyoli nofarónor duara becá becí manúic hoctho far buli hoiyóre zana giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr, one zodi notún ói dé óile añárar channel ore subscribe gorí rakó, zeénki news ókkol tulonor fore fore onorár cámme za.